Kes aias? Tere tulemast kuulama alushariduse taskuhäälingut Kes aias, mis aias? Mina olen Silja Järve. Ja mina olen Kätlin Tanin. Silja, kes ja mis meil täna aias on? Täna on meil aias Kristina Lahe ning teemade ring keerleb ümber projektõppe. Tere tulemast saatesse, Kristina! Tere, aitäh kutsumast! Oled projektõppe lasteaias raamatu autor. Kuidas sa jõudsid projektõppe temaatikani ning miks see on sinu jaoks oluline? No projektõppeni ma jõudsin ikkagi alles ülikoolis, et lasteaeda tööle minnes ma ei teadnud veel projektõppest midagi. Et ma ei ole üldsegi kogu oma elu olnud lasteaia õpetaja, et ka lasteaeda ma jõudsin natuke nagu juhuslikult. Mind kutsuti asendama 8 aastaks lapsehoolduspuhkusel töötajat ja peale seda ma sainki aru, et ma tahangi sellel alal jätkata. Ja kui alguses ka haridusest piisas, oli vaja teha lihtsalt väike täiendkoolitus, siis hiljem tuli ikkagi minna ülikooli. Ja ülikoolis ma siis kohtusingi Maire Tuulega ja läbi tema ma jõudsin ka projektõppeni. Aga kõnetas mind see ilmselt seetõttu, et need aspektid, mis projektõppes on väärtustatud, olid ka juba minu isiklikus praktikas väärtuseks. Kas sa tahad laiendada, et mis need väärtused on, mis sind kõnetasid selle projektõppe juures? No esiteks, et õppe oleks lapse jaoks piisavalt huvitav ja tekiks selline haaratus. Teiseks, mulle sobis projektõppe juures see väga, et seal tähtsustatakse ka autentset õpikeskkonda, et õpitakse läbi päris asjade, viiakse lapsi päris olukordade juurde, et seda ma püüdsin ka enda praktikas võimalikult palju teha. Mitte autoritaarne kasvatustiil, vaid just autoriteetne, et laps on kuulatud, lapsega on arvestatud, piirid on siiski seatud, aga ei ole sellist võimu ülekandmist ja jõuga peale minekut ja allumise nõudmist. Et need kuidagi mulle tundus, et sobivad väga projektõppega kokku. Aga projektõppeni viis mind siiski Maire Tuul ülikoolis. Et mulle väga sobis, kuidas tema loenguid üles ehitas ja seda teemat käsitles. Ja ma väga tänan teda selle eest, et ta mind selle teemani juhatas. Ja et projektõppe oli minu uurimusfookuses juba bakalauruse töö ajal ja ma arvan, et bakalaurused ja tulemused juhatasid mind selleni, et ma magistritöös veel seda teemat uurisin ja sellega edasi läksin ja selle materjali koostasin. Just need bakalaurustöö tulemused näitasid ära selle, kui väga seda materjali oleks vaja ja Maire Tuul aitas mul endasse uskuda ja selle töö ette võtta. Suur tänu talle seda eest. Ja projektõppe uurimist alustades selgus üsna kohe, et Eestis puudub eestikeelne projektõppe materjal, millele toetuda. Olid vaid üksikud artiklid kogumikes, mis küll tekitasid huvi ja Eestis oli projektõppe olemas mitmes lasteaias, oli keda uurida, aga selguski siis, et see, mida projektõppeks peetakse, selles valitseb segadus, mis on need tunnused ja see kõik viiski selleni, et ma ka magistritöös hakkasin seda olukorda siis parandama. Aga kui sa selle raamatu kirjutsid, et mis oli see sõnum, mida sa tahtsid edasi anda? Seal ei olegi väga sellist suurt sõnumit, seal ongi selle õppeviisi lahti kirjutus, kuidas ta on kujunenud, mis on seal peamised etapid ja tegevused nendes etapides, et see, mis oligi vaja ühtustada, oli aru saam sellest, mis projektõppe üldse on, mida projektõppeks pidada, et see selles valitsis segadus Eestis ja huvi oli, aga materjali puudus oli, et eestikeelset materjali ei olnud
ja ingliskeelne ei olnud ka väga kättesaadav. Alushariduses on olnud erinevatel aegadel erinevad populaarsed õpetamise viisid või lähenemisviisid. Et siis me küsiksimegi, et mis see projektõpe siis on, et kas see on praegu alushariduses mingisugune populaarne ja selline nagu moeröögatus või on see midagi, mis tegelikult hakkab kujundama meie alushariduse tulevikku? Projektõpe on iseenesest aktiivõppe ja aktiivõppe tähendab õppimist tegevusest saadud kogemuse kaudu. Ja ma tahaks uskuda, et see ei ole moeröögatus. Põhiline on selles ikkagi lapsest lähtumine, et õppimine toimub läbi konstruktivistliku lähenemise, mis on juba olnud eesmärgiks meie alushariduse õppekavas alates 2008. aastast. Ja iga muutus on aeganõudev ja ei ole kerge. Aga miks ta on praegu oluliseks teemaks saanud? No ma arvan, et sinna poole suunavad mitmedki asjad. Et eelkõige ma arvan, on see muutus toimunud sellest, mida oluliseks peetakse tänapäeval õppimises, millised on efektiivsed õppikeskkonnad. Ka ütleme, Euroopa kesksetes haridusmaterjalides, näiteks OECD õppekompassis on toodud välja ühe eesmärgina lapseagentsus. Ja lapseagentsuses siis lapseagentsuse all mõeldakse lapse võimet eesmärke püstitada, mõelda, eesmärgipäraselt käituda. Samamoodi meie nüüdisaegses õpikäsituses väärtustatakse sellist enesejuhtimisoskust, võime koostööd teha ja kõik need aspektid suunavad projektõppeni. Ma leian, et projektõppe on oluline just see tõttu täna, et ta kannab mitmeid efektiivse õppimise tunnuseid. Et ka praegu meie nüüdisaegses õpikäsituses on toodud välja, et õppimine peaks toimuma konstruktivistlikul õpiteorial. Et see teadmine peaks kujunema läbi tegevuse, läbi kogemise, peaks olema koostöine. Lapsed peaksid õppima ennast juhtima, ennast juhtiva õppija kujunemine on üks peamisi eesmärke praegu. Ja miks see nüüd see muutunud on? Ilmselt see tõttu, et meie maailm on väga palju muutunud. Tehnoloogia kiire areng on põhjustanud muutusi selles, millist tööjõudu me vajame. Ja samas on ta ka muutnud aru saama sellest, kuidas me üldse õpime. Tehnoloogia on võimaldanud uurida aju ja saada aru, millised on efektiivsed õppimise viisid ja just õppimine läbi kogemuse ja teadmiste konstrueerimine on see, millele tänapäeval soovitakse õppimine üles ehitada. Ja see on projekt õppes just peamine ja ma arvan, et see on ka põhjus, miks projekt õppe praegu populaarne on. Aga projektõppe ei ole uus asi maailmas. Projektõppe tegelikkuses oli kasutusel juba 16. sajandil kutsehariduses, kuid siiski seostatakse kõige sagedamini projektõppe algust Ameerika haridusteadlase ja filosoofi John Deweyga. Tema loengud ja publikatsioonid olid aluseks sellele, projektõppe sai uue hoo sisse nii-öelda ka põhihariduse kontekstis. Ja üks Dewey õpilane, William Head Kilpatrick, oli see, kes kirjutas 1918 ühe essee, mis pälvis suure tähelepanu ja ringles mööda maailma. Ja projektõppe saavutas pärast seda suure populaarsuse, kuna sellele projektõppel toona puudus selline konkreetne definitsioon ja õpetajad hakkasid põhjendama tegevusi lapse huviga, siis sai ka ta üsna pea suure kriitika osaliseks. Ja sellele järgnenud teine maailmasõda tõi ka
esile pigem ühiskonna vajadused, mitte enam õppijast lähtumise. Peale seda hakati siiski projektõpet kasutama Reggio Emilia linnas Itaalias. Samuti kasutati 1960 ja 70. Aastate Inglismaal progressiivõppe ka seoses ja seal käisid ka paljud Ameerika teadlased seda projektõpet vaatamas. Seal käisid seda projektõpet Inglismaal käisid uurimas ka Kats ja Helm ja veel paljud teadlased. Projektõppe sai uue hingamise sisse võib-olla sellest, kui Kats ja Helm ja Chard ja kõik need toredad teadlased, kellele ma olen oma materjalist tuginenud, koostasid 1989. Aastal raamatu Laste kaasamine, projektõppe. Ja peale seda hakati vähemalt Ameerikas jälle projektõppe poole vaatama, sellest kirjutama, seda õpetama. Ja nemad lõid sellele projektõppele ka struktuuri ja võiks öelda isegi ka definitsiooni, et Katsi sõnul siis projekt on süvitsi minema uurimuste eemal, mis on väärt põhjalikumat uurimist. Uurimise on tavapäraselt algatanud väike grupp õpilasi või terve klass või hoopis üksik laps. Projektõppe põhitunnuseks on, et uurimise protsessis keskendutakse pingutusele, leidmaks mõõdukas tempos vastuseid küsimustele, mis lastel või õpetajal on tekkinud või hoopis laste ja õpetaja koostöös. Samamoodi lõid nad struktuuri, mis on väga lihtne, aga samas aitab jälgida ikkagi seda protsessi kulgu ja määratlesid ka mingil määral need tegevused, mis ühes või teises etapis siis peaks projektõppes aset leidma. Ja sellele struktuurile toetudes on loodetavasti õpetajatel kergem seda projektõpet läbi viia. Väga hea, et sa selleni jõudsid, et tegelikult õpetajate seas on üsna palju segadust, et me oleme harjunud sellise teemaõppega. Ja osad on isegi arvanud, et kui on selline teemaõppe, mis on seal kuu aja pikkuseks venitatud, et siis see võib-olla ongi see projektõppe. Aga sina nüüd tead rohkem, et kuidas sa selgitaksid õpetajatele, kes veel ei tea projektõppest midagi, et mis on need peamised erinevused, mis teeb projektõppest projektõppe? Mis need olulised struktuuri osad on? Projektõppe erineb eelkõige lapse algatus ja otsustusvõimaluste poolest. Et seda võiks pidada kõige suuremaks erinevuseks, et lapsed on kaasatud tegevuste kavandamisse ja see tõttu ei saa ka projektõppes teha väga kaugele ulatuvaid plaane. Ei saa teha kuu plaani ette ja siis loota, et see projektõppe õnnestub. Et see tõttu peaks võimaldama sellist lühemat aega ette planeerimist. Ja veel, mis võiks välja tuua, ta on uurimuslik õppe ja seda uurimisprotsessi peaksid suunama laste küsimused, laste initsiatiiv, laste huvi. Ja seal püütakse jõuda selleni, et lapsed saaksid kasutada selliseid kõrgema taseme mõtlemisoskusi nagu analüüsimine, järelduste tegemine, millegi oletamine. Et just sellist, et kui on öeldud, et projektõppe õpetab lapsi ise õppima, siis seda ei saa saavutada tavapärase praktikaga, kus õpetaja lihtsalt annab teadmisi edasi ja siis ootab, et lapsele omandaks või siis kordaks seda, mis tema siis ütles. Et projektõppes on igal juhul eesmärgi saavutamiseks oluline, et lapsel võimaldatakse ka ise tegutseda. Õpetaja peab suutma vahel olla ka vastust ette ütlemata, kui ta näeb, et laps on kimbatuses ja ei jõua kuidagi veel tulemuseni, mida ta üritab. Siis üks raskus, mis õpetajal on ikkagi see, et natuke ennast tagasi hoidma, et ei ütle õiged asju kohe ette. Projektõppes on õpetajal rohkem organiseeriv roll. Ta ei saa taanduda niimoodi, et ta jätabki lapsed üksi tegutsema.
see oli ka see peamine kriitika, mida Dewey sajand tagasi siis sellele õpetaja tegevusele andis, et õpetaja jätab lapse nagu materjalidega üksi. Et õpetaja saab olla ikkagi seal juures ja läbi oma märkamiste seda tegevust organiseerida. Samamoodi peab ta hoidma kätt pulsil, et õppekava eesmärgid saaks samamoodi täidetud. Tal peab olema aru saam ikkagi sellest, kus maal see laps praegu arengus on ja mida oleks vaja toetada. Projekt õppe erineb veel kindlasti ka selle poolest, et laps saab olla tegevuses aktiivne. Et ta ei ole selline passiivne kuulaja, vaid tal on omad ülesanded ja seda ka võib-olla väiksemates gruppides. Et kui me räägime sellest, et me tahaksime, et lapsed oskaksid koostööd teha, siis seda koostöö tegemise harjutamist peakski neile pakkuma. Aga siin võiks ka tähele panna veel seda, et see koostöö peab olema sisuline. Et kui me jätkame sellise koostöö organiseerimist, nagu näiteks on hea alguse süsteemis, et sul on kuskil on üks laud, kus on mingi ülesanne, kus lapsed teevad küll seda võib-olla väikses grupis, aga iga üks teeb oma ette. Et kas see siis on koostöö tegemine selline, mis koostöö oskusi õpetab ja laseb neid harjutada seda koostöö tegemist. Et sellepärast peakski need ülesanded, mis on mõeldud koostöö harjutamiseks, olema sellised, kus tekib ühine pingutus, kus on vaja midagi kokku leppida oma vahel ja mingisugusele tulemusele jõuda, kus on vaja üksteisega arvestada. Et ja see tulemus võib-olla ei olegi alati nagu teada. Õpetaja ei teagi, mis sellest välja tuleb, aga lapsed, see on selline avatud lõpuga ülesanne. Väga hea on, kui on vaja mingi probleemi lahendada, mida lapsed peavad ühiselt lahendama. Et me peaksime alati mõtlema, kui me räägime sellest, mille poolest erineb või ei erine, et kas see meie toetatud tegevus, kas seda eesmärki võiks täita. Et kui me tahame saada last rohkem ennast juhtima, siis ta peab ka saama seda harjutada. Ta saab ka, peab ka saama endale eesmärki seada ja selle poole liikuda. Et kui tal on kõik ette ära tehtud ja ta saab teha mingit väikest osa ainult selles tegevuste jadas, siis ta ju ei õpi olla ennast juhtiv. Aga mis ma võiks veel öelda, mis projekt õpet eristab, on võib-olla juba ka öeldud autentne õpikeskkond, et võimalikult palju püütakse õpilastele pakkuda sellist ehedat asja näidata, minna kuhugi, kus päriselt see asi toimub. Et kui räägitakse kohviku tegemisest, siis mitte ei mängita seda ainult rühmaruumis läbi, vaid minnakse ka päriselt kohvikusse. Väga sageli võib tuge leida selle eheda keskkonna või teadmise leidmisel lastevanemate seast. See annab ka hea võimaluse teha koostud lastevanematega. Ei saa öelda, et teema õppes ei või lastevanematega koostud teha, aga siiski on projekt õppes rohkem esil. Antakse ka tihti kodu ülesandeid, mida vanem saab lapsega kodus teha. Ja see aitab lapsevanemal ka mõista paremini, mida parasjagu õpitakse ja kuidas. Ja lapsevanemad on üldiselt väga hea meelega tulemas appi ja enda kogemusi jagama. Siis veel, mille poolest projekt õppe võiks erineda, on võib-olla projekt õppe dokumenteerimine. See tähendab, et sellest tegevusest ja sellest uurimisest kogutakse tõendeid ja neid tõendeid eksponeeritakse niimoodi, et neid on võimalik uuesti vaadata. Ja sellele tugineb ka selline pedagoogiline tegevus. Et väga hea, kui on näiteks hommikuringi lähedal seinal see õpisein, kus siis
projekti alguses on võib-olla ainult esimese arutelu tulemused, mingisugused esimesed mõtted ja siis hakkab see sein täituma nende uurimistulemustega, laste töödega, uute küsimustega ja siis õpetajal on võimalik sinna printida välja fotosid õppekäikudest, mingitest tegevustest, mille põhjal saab üles ehitada sellist dialoogi ja ka arutelu selle üle, mis võiks toimuda järgmiseks. Projektõppe struktuuris on olnud toodud kolm etappi. Esimeses etappis siis on põhiline selle lapse huvi määratlemine ja testimine, et kas see, mis teeme valime, õpetaja võiks mõelda, kas selle teema valikul on piisavalt õppekäigu võimalusi, kas on piisavalt võimalusi uurida seda ehedas keskkonnas. Natukene võiks ka juba mõelda, kes oleks võib-olla need eksperdid, keda kaasata. Ja loomulikult kaardistada veel juba olemas olevaid huvisid, mis lastel selle teemaga seoses on. Ja kui sobiv teema on välja valitud, siis minnaksegi teise etappi, mis koosneb uurimisest ja siis selle projekti arendamisest. Ja siis hakataksegi tegelema sellega, et tekinud küsimustele vastuseid leida. Ja võib-olla need vastused tekitavad ka uusi küsimusi. Ja kuni neid uusi küsimusi tekib ja huvi on, nii kaua ka see uurimise etapp kestab. Aga kui huvi raugeb, siis hakkab õpetaja mõtlema selle peale, et kuidas see projekt kokku võtta. Kolmandes etapis õpetaja siis lepibki lastega kokku, kuidas see projekt kokku võtta, kuidas projekti käigus saadud kogemusi või lugusid oma vahel jagada. Lepitakse ka kokku, et kellega seda jagada, et kas seda esitetakse ka teistele rühmadele, kas kutsutakse vanemaid vaatama, kas minnakse sellega lasteaiast välja oma väiksemasse kogukonda, võib-olla kuhugi raamatu kokku või kooli. Ja siis lõpuks hinnatakse seda projekti, et kuidas mis tulemusi see andis. Küsitakse ka laste arvamust ja tavapäraselt on seda võimalik ka kuskil oma tööplaanis kajastada. Võib-olla küsingi see vahele selle, et nüüd suuremate laste puhul on neid küsimusi hästi lihtne kätte saada, et nad räägivad väga hästi ja neil on hästi, noh, juba laiem silmaring, aga just need väikesed, ütleme, sõimelapsed ja seal 3-4-aastased, et kas seal väikeste laste puhul projektõppe üles ehitamisel piisab ka sellest, kui vaadata neid lapsi ja vaadata, mis oskused neil just kui vajaka on, et mida nad seal tahavad pusida, aga nad veel hästi ei oska ja kui sellele need tegevused üles ehitada, kas see läheb ka projektõppe alla? Jah, ma usun küll, et väike laste puhul võibki keskenduda sellisele projektõppe kogemuse pakkumisele. Ja loomulikult ei suuda veel sõime lapsed ja ka võib-olla natuke vanemad selliseid korralike küsimusi moodustada, aga õpetaja näeb igal juhul lapse motivatsiooni ja initsiatiivi ja tegevustes, mille poole ta püüdleb ja sellele tulekski tähelepanu pöörata. Et õpetajad, kes on rakendanud väikelastega projektõpet, nemad ongi tähelepanud, et aitab see, kui lihtsalt hoiad tähelepanu sellisel õppejätkuvusel ja ühisel avastamisel, ja lihtsalt pakutakse selliseid kogemusi uute materjalidega, tehakse ühiseid õppekäike, katseid. Et lihtsalt selline avastamistegevus. Väike lastega võib teha erinevaid katseid ja eripäraks on võib-olla veel see, et väike lastega ei saa teha tegevusi väga suurtes gruppides. Vahel tuleb teha täitsa üks-ühele või mõne lapsega ainult. Projekti kokkuvõte oleks hea teha kas lapsega individuaalselt või siis väiksemas grupis. Et mida õpetaja saaks teha selleks, et soodustada lastel sellist analüüsioskust ja uurimisoskuste arendamist? No väike laste puhul tuleks kindlasti pakkuda võimalikult palju erinevaid kogemusi, võimalikult palju erinevaid materjale, et see õpikeskkonna
arendamine, muutmine, see on kindlasti väga oluline. Et ei oleks lihtsalt sellised tavapärased mänguasjad ja võimalikult lihtne koristada ja korras hoida, vaid ikkagi võtta ette ka selliseid asju, mis nõuavad hiljem pühkimist ja kuivatamist ja koristamist ja võimalikult palju loomulikult minna välja loodusesse. Lapsi huvitavad tihti peale väga lihtsad asjad nagu lõkke, vesi, kalapüük, sellised arhailised asjad. Väga hea, aga sina töötad ka ju õppelejuhatajana lasteaias. Ja nüüd ma küsin sinu käest lihtsalt, et kui meie Siljaga rühmas teeme seda projektõpet ja kuidas seda niimoodi juhtkond näeb? Siin on võib-olla erinev, et kas see initsiatiiv on tulnud õpetaja poolt seda projektõpet teha või see on rohkem juhtkonna poolne. Et ma näen seda erinevust kõige rohkem, et see vahel võib olla õpetaja jaoks väga raske seda mõista üldse, mida temalt oodatakse. Kui see tuleb niimoodi nagu ülalt alla, et palun, et hakkame nüüd tegema. Et see nõuab siiski päris suurt lahti mõtestamist ise enda jaoks, mis see teistmoodi siis on. Samamoodi ma näen praegu seda, et hästi tuleb läbi mõelda tööplaani osa, et kuidas see võiks toetada õpetajat. Et kui see on väga selline... Ütleme niimoodi, et sellest tööplaanist ei tohiks saada järel aruanne, et seda plaani peaks ikkagi kas või lühiajaliselt aga tegema ette, et sa tead, mis sul homme või ülehomme ikkagi juhtub. Et loomulikult sa saad selleks teha koostööd ka lastega, aga ei tohiks jah saada sellest tööplaanist sellist järel aruannet, mida võib-olla kellegil väga vaja ei ole. Selles suhtes peaks küll iga lasteaed välja töötama enda jaoks sellise toimiva lahenduse ja see dokumentatsioon, mida tal õpetajal tuleb täita, peaks seda projektõppe rakendamist toetama. Ja kui rääkida nendest raskustest, mis võivad nagu ette tulla, kui proovida seda projektõpet teha, siis nagu ma ennem rääkisin enda puhul, et see autoriteedi põhinev kasvatustiil oli mulle omane. Ja ma praegu näen, et kui rühmas on rohkem selline autoritaarne kasvatustiil, millel on iseloomulik selline laste maailma ja vajaduste vähene tunnustamine, sõnakuulelikkusele ja allumisele nagu suunamine, tugev kontroll ja selline iseseisvuse pärsimine, et sellises keskkonnas ei saa kahjuks projektõpet teha. Projektõppes peab olema selline väga toetav, kõiki arvamust arvestav, ära kuulav suhtumine ja selline kamandamine ja kritiseerimine. Lihtsalt takistab seda. Et palju kergem on õpetajal, kui ta on kujundanud sellise situatsiooni, kus temast peetakse lugu, tema arvamus loeb ja sellisel võimupositsioonilt ei ole võimalik saavutada sellist tulemuslikku projektõpet. Kas projektõppe vajab tegelikult õpetajal välja õpet just selleks, et neid takistusi ei tekiks või see mõtestatuse koht saaks nagu tehtud? Et oleks, mis sa arvad? Et kas piisab sellest, et ma loen su raamatu läbi ja hakkan lihtsalt katseeksitusmeetodil tegema või tegelikult oleks ikkagi vaja välja õpet? Ma ise ka seda alles avastan, aga ma siiski arvan, et oleks hea, kui sellest saaks juba noor õpetaja teada ka ülikoolis. Samamoodi ma arvan, et ei piisa, kui me tellime ühe sellise vägeva koolituse majja ja loodame, et siis kui see on ära olnud, siis kõik oskavad. Ma soovitaksin lasteaedades valida see sama projektõppe tee, et võtta endale selleks projektiks see, et me õpime projektõpet ja kõik need küsimused, mis meil sellel teel ette tulevad, nendele me otsime ühiselt vastuseid. Et ma soovitaksin teha selliseid koostöö lõunakuid või koostöö koosolekuid, kus need rühmad, kes on otsustanud seda proovida, siis saavad kokku ja räägivad nendest eduelamustest ja ka raskustest, mis neil on
ja püstitavad uued küsimused ja see, sellega nad harjutavad seda projektõppe mudelit või seda õppeviisi. Ja samas ka loodan, et leiavad selle lahenduse ja need võimalused, kuidas seda oleks hea teha. Aga ma arvan, et sellest ei pea ka heituma, kui see projektõppe esialgu natukene teema õppele sarnaneb. Et need muutused ei saa tulla kõik ühe korraga. Et võib-olla õpetaja alguses suudab hakata keskenduma sellele, et ta hakkab lastega koos planeerima. Ja kui see on juba toimunud, võib-olla ta siis suudab hakata seda õppetegevust või uurimistegevust rohkem dokumenteerima. Ja võib-olla kui ta selle on juba saavutanud, siis ta võib-olla hakkab oskama seda dokumentatsiooni ära kasutama, et kuidas selle põhjal arutelusid läbi viia ja kuidas selle põhjal teha uusi plaane, kuidas selle põhjal hinnata laste arengut. Et ma arvan, et see on kõik pikem protsess. Et kui nüüd lapsi vaadata nende mängusid ja nende tegemisi, see võib ju tihti juhtuda ka seda, et seal kerkib üles mitu konkureerivat põnevat asja, mis suunas edasi liikuda. Et mida sina soovitad, kuidas sellised olukorrad lahendada? No üks projektõppe tunnus ongi demokraatlik lähenemine, et sellises olukorras ikkagi saab ühe võimalusele kasutada hääletamist ja kokkuleppimist. Et võib-olla saame teha seda siis hiljem või on võimalik ka, kui need huvid ei ole nii erinevad, teha erinevad uurimisgrupid, et pooled uurivad siis näiteks lõunama loomi ja teised Eestimaal elavaid loomi või et see sõltub. Aga ma arvan, et need lahendused leitakse ja... Aga kas võib paralleelselt mitu erinevat projekti ka rühmas toimida või toimuda? Üks, mis on mingi pikaajalisem ja mingi, mis on lühiajalisemad? Jaa, ma arvan, et kui on midagi sellist uurida, mis nõuab pikka aega, näiteks pannakse kõrvitsed kasvama või sellest ei ole iga päev võimalik mingisugust õppetegevust välja mõelda või organiseerida. Et sellisel juhul võib küll olla üks projekt teise projekti taustal, aga üldiselt on siiski üks teema tavaliselt fookuses. Projektõppega seoses räägitakse sellistest huvitavatest asjadest nagu projektide lõpetamine. Et ava võib-olla seda temaatikat, et kuidas täpselt neid projekte lõpetada ja millised erinevaid võimalusi on projekti lõpetamiseks? Selline ideede nurk. Ma arvan, et kõige parem vastus on küsige lastelt. Aga võib-olla kui ei ole enne projektõpet kasutatud, siis ka võib-olla ei tule lastel selliseid äidideid, aga selleks võib olla palju võimalusi, et võib-olla ei ole õige see mõtlemine, et see peaks mingi vägeva paugu ja suure sündmusega see lõppemine alati olema. Ta võib olla, aga vahest on see võib-olla lihtsalt selline, tehakse mingisugune plakat või kutsutakse näitusele või kutsutakse teiste rühmade lapsed vaatama neid tulemusi, mis on tekkinud. Et seda peaks alati arutama lastega läbi. Ja lastel peab tulla väga huvitavaid ettepanekuid, millised õpetaja ise ka ei oska välja mõelda. Aga too mõned näited, mis sa ise oled näinud mingitest vahvadest projekti lõpetamistest? Näiteks poe projekti puhul lapsed lõpetasid sellega, et korraldasid ise ka laada. Sellise poe tegid ise asjad, mida seal müüa ja siis teiste rühmade lapsed said tulla neid asju siis ostma ise tehtud raha eest. Või siis kutsutakse vanemad vaatama mingisugust etteastet. Väga tihti kasutatakse mingisugust esitluste tegemist, et lapsed esitlevad midagi, mis neile meeldis. Toovad välja mingisugused aspektid, mis neil projekti jooksul eriti huvi pakkusid või nende jaoks tähenduslikud olid. Et see võib olla täiesti ka selline rühma sisene. Kui kaua peaks üks projekt kestma ja kas projektidel, kas nad peaksid olema kogu aeg niimoodi, et üks lõpeb ja teine algab või võib olla ka neil vaheaegasid? Ütleme niimoodi, et see ei ole määratletud, kui kaua üks projekt peaks kestma.
aga selle võib-olla määratleb ära see, kui kaua selle teema vastu huvi on. Et kui ikkagi laste huvi on kadunud, siis ei ole mõtet seda kuidagi jõuga edasi viia. Loomulikult on õpetajal võimalik seda mõjutada, pakkudes veel mingisuguseid provokatsioone või õppekäike või tuues juurde uusi mingisuguseid huvipakkuvaid nüansse. Aga projekti kestuse ja peaks määrama huvi teema vastu. Ma arvan küll, et see on õpetaja enda otsustada, kas ta teeb projekti nagu vaheaja, kui tuleb sisse näiteks jõuluaeg või vabariigi sünnipäev või tal õnnestub sellesse projekti siduda. Et ma olen näinud mõlemat varianti, et tehaksegi jõuluprojekt. Ma ei olegi näinud last, kellel ei oleks jõulude suhtes nagu huvi ja elevust, et sinna kindlasti on võimalik lapsed kaasa saada. Aga jah, see on õpetaja enda otsus, kas on võimalik siduda või siis tehaksegi väikene selline. Sest ma arvan, et see jäi ka nagu ennem rääkimata, et mitte kunagi enam ei tohi see teema õpet teha. Et see ongi kuidagi kummaline, et me saame aru küll, et see on väga võib-olla efektiivsem ja tulemuslikum see projekt õppe. Aga kui näiteks õpetaja tunneb ennast ebamugavalt ja ta ikkagi tunneb, et ta ei saa hakkama või miks mitte ta ei võiks vahepeal teha ka teema õpet jälle. Et sa ütlesid, et kui huvi hakkab ära kaduma, aga kas see on ka okei, kui õpetaja ise tunneb, et ta nagu enam ei taha selle teemaga tegeleda? Ehk siis, et kas kui õpetaja ära väsib, kas siis võib ka ära lõpetada? Õpetaja on ka selle gruppi liige. Ta ei ole mitte keegi, kes on sellest välja pool. Ja projekt õppes peakski ka õpetaja sõna samamoodi maksma nagu lapse sõnagi, et see on selline uurijate kogukond, kes tegutseb, et loomulikult on ka õpetajal seal oma sõna. Ja ma arvan, et võib lõpetada küll. Et üks hirm võib-olla, mis on ka kolleegidega suheldes olnud, et kui me lasteaias kasutame sellist aktiivõpet, lähtume laste huvidest, vaatame, mida lapsed tahavad teha, et kas nad saavad ka kooliks ette valmistatud. Just selles osas, et koolis on õpikud, seal on kindlad teemad, mida käsitletakse ja on kindlad teadmised, mida nad peavad omandama, nad saavad hiljem hinde selle eest, kas nad peavad seda ei tea. Et mis sa selle kohta oskad öelda? No, nagu me ennem ka juba mainisin, et õpetaja peab ikkagi nende lapse arengul ja õppekava eesmärkidel kätt pulsil hoidma. Et võib-olla tal on isegi projekt õppes rohkem aega lapsi jälgida ja kaardistada seda, teha endale märkmeid, kes mida oskab, kui siis, kui ta on nii-öelda eesliinil ja justkui esitab seal midagi. Et ja samamoodi toetab seda lapse arengu jälgimist projekt õppe dokumenteerimine. Tal on võimalik vaadata salvestiste pealt üle ja analüüsida seda, et kelle puhul tulekski võib-olla anda selliseid väikseid harjutusülesandeid, et kui kellegil on ikkagi väga suured lüngad, kas tähtede tunnumises või arvutamises, siis sellega tuleb individuaalsamalt tegeleda. Ja loomulikult projekti tegevustes on ka õpetajal võimalik ikkagi mõjutada, öelda kuulge, aga arvestame selle niimoodi välja või teeme siia sellise siidi ja sa saad just anda selle ülesande või selle ettepaneku võib-olla teha just sellele lapsele, kellel seda oskust veel vaja rohkem on harjutada. Sest väga sageli on need väga agarad, kellel see oskus juba olemas on, et siis saab õpetaja seda natukene suunata. Et ka need õpilased, kellel on vaja seda rohkem harjutada, seda saaksid rohkem teha. Et uuringutega on tehtud kindlaks, et projektõppe kogemusega lapsed on rohkem avatud uudsusele. Nad on enesekindlemad end ümbritseva maailma avastamisel ja nad on altimad jagama oma kogemusi teistega. Et need tulemused küll mitte kuidagi ei takista tegevusi koolis või ei ole kuidagi takistavaks. Et kui me mõtleme, et mida me siis kardame, et kas me kardame seda, et lapsel on olnud liiga põnev lasteaias ja koolis peab ta hakkama saama võib-olla mingisuguse igavusega või mis selle hirmu taga nagu on. Et seda võib-olla peaksime mõtlema. Et kui me mõtleme, et
kui me oleme saanud selgeks jalgrattasõidu, et kas me siis unustame selle ära, kui me siis mingi aeg ei saa jalgrattaga sõita. Ma arvan, et see lasteaia iga on selline, kus laps areneb väga kiiresti ja see on väga hea, kui ta on ka saanud olla aktiivsem õppija. Et see, kui ta peab koolis rohkem keskenduma ja võib-olla ka sellist õpetajast lähtuvat õpet vastu võtma, me peaks võib-olla mõtlema, et kas kooli peaks olema lapse jaoks valmis, et miks peaks olema laps kooli jaoks valmis. Ja ma usun, et paljud koolid on ka juba seda teed läinud, et see, seal mõeldakse samamoodi selle aktiivsema õppimise peale. Et just algklassides, kus üks õpetaja annab peaaegu kõiki aineid, on võimalik ka projektõpet teha ja neid aineid omavahel lõimida. Ja need enesejuhtimise oskused, mis võib-olla ta saab kaasa sellest projektõppest, aitavad teda ka koolitegevustest kindlasti. Et mis on nagu peamised erinevused just nagu väikelastega projekti planeerides ja suurte lastega? Eks see peamine erinevus tuleb ilmselt sellest, et väikesed lapsed ei räägi sulle nii palju vastu ja nad ei esita küsimusi ja nad ka lõpetamise puhul võib-olla ei tee sulle nii palju ettepanekuid, et kuidas lugu jagada. Ja see uurimisprotsess ka kindlasti erineb selle poolest, et väikelapsed ei ole võimelised ise, nii palju iseseisvalt mingi suguseid allikaid vaatama või lappama raamatuid. Või. Et see on rohkem selline koos tegutsemine, koos õpetajaga tegutsemine. Ja loomulikult õpetaja dokumenteerib seda protsessi ja ka seda dokumentatsiooni vaadatakse ja aga lihtsalt see laps võib-olla ütleb see mõne sõna selle kohta, mina siin või ütleb mõne üksiku tegusõna, et see kindlasti erineb. Aga et etapid on ikka samad, et on selline, et teises etapis lihtsalt on rohkem võimalusi suurte lastega uurimisetapis. Need väiksemad on rohkem sellised kogejad. Väikstele lastele meeldib jälgida seda mõju, mida nad oma tegevusega saavutavad. Et sellised mõju uurijad, et kui ma nüüd teen niimoodi, et mis siis juhtub? Kui sa uurisid projektõpet, et kas sa said ka teada, et kui palju üldse seal sõimes ja võib-olla selline aiarühma esimesel aastal projektõpet õpetajad rakendavad või mis vanusest üldse alustada projektõppega? Mida varem, seda parem. Et lasteaia õpetajad on välja toonud, et on kohe suur vahe selles, kas laps on enne projektõpet teinud või ei ole. Et isegi kui ta on olnud väike ja saanud neid kogemusi sõimes, jätab see oma jälje, et tema tegevus on toetatud, tema initsiatiiv on toetatud. Kui me kuuleja ka kuuleb, ütleb, et no ka nad tulevad lasteaed, nad ju sügisel muud ei tee, kui nad esimest aastat, eks ju lasteaeda tuleb, kui nutavad ja harjuvad ja et no kuidas ma siis seal siis, mida ma seal siis seda projektõpet veel teen? Kas siis võib olla ka õpetaja juhitud projekt või on üldse sellist termini projektõppes olemas? On ikka olemas, aga ise asi, kas see väga palju neid projektõppe tunnuseid kannab. Mm-hmm. Et seda on kasutatud küll ja nimetatud ka siis neid kinnisteks projektideks, aga ma olen oma raamatus ka välja toonud, et see tingimata ei kanna kõiki neid projektõppe tunnuseid, kui see on õpetaja juhitud. Aga sõimerühma lastega loomulikult on õpetajal suurem roll. Enda lasteaia kogemuse põhjalgi saan öelda, et väga ilusti kohanemine toimus ja tekis huvi ka sellise asja vastu nagu prügiauto, mis lihtsalt lastele silma jäi ja läkski lahti prügiauto projekt. See sõltub jah, õpetaja valmisolekust ja kõigest, aga ma arvan küll, et väikeste lastega saab ka alustada juba väikestest asjadest. Just selliste võib-olla füüsikaliste nähtuste uurimisest nagu veeremine ja ma arvan, et väike lastega need on nii universaalsed oskused, mida on vaja õppida. On vaja kõigepealt õppida rääkima. Ja seda saab teha peagu mis iganes teema puhul. Et see, võib-olla see ei ole vaja keskenduda nii väga sellele
projekti sisule, et see nüüd tohutu lugu sellest välja joonistuks, aga lihtsalt pakkuda kogemusi ja sellisel ühel suunal või. Et võib-olla võiks tähelepanu hoida lihtsalt sellisel õppe jätkuvusel. Et kui me oleme mingisuguse materjaliga nagu alustanud, et mis me mõnda aega sellega jätkame. Et kui me veel siin ülikoolis käisime ja valmistusime lasteaia kasvatajaks toona või siis hiljem juba õpetajaks saama, et siis oli kindlad pikkused, millal see õppe ja kasvatustegevus, et kui kauas üks õppe ja kasvatustegevus pidi kestma ja siis erinevad osad, et on sissejuhatuse, teema arendus ja kokkuvõtte, et kas see kehtib mingis osas seal projektõppes ka või see projektõppe lähenemine ikkagi on midagi täiesti teistmoodi ja need tunnikavad sellisel viisil on jäänud nagu ajalukku? Ma arvan küll, et päris sellist ülesehitust ei saa seal hoida, et seal loomulikult on meil teatud aeg üldse selleks, et need päevad on tihti peale üks suur minek kuhugi. Saali minek, õue minek, tuppa tulek ja seal vahel sul jääbki tegelikult üsna väikene aeg võib-olla mingi asi ära teha, et ei ole ka vahel on ju ka nii, et on kaks tegevust, kuhu peate jõudma. Plus on veel igasugused teatrid ja muu, mis võib sisse sõita sinu tegevustele. Et kui sa millegi ka alustad, ka projekt õppes tuleb mingid kokkulepet teha. Ei saa niimoodi, et nüüd on start ja iga üks jookseb sinna poole, kuhu tahab. Et igal juhul tuleb ju kokkulepida, kes mida uurib, kuidas uurib, et vaadata võib-olla ka tagasi, mis eile juhtus või mis eelmisel nädalal juhtus. Et tuletada meelde, iga päev ei ole kõik lapsed lasteaias. Võib-olla tuleb üle rääkida ka nendele, kes on tulnud, et kuhu me nüüd jõudsime ja mida me nüüd edasi teeme. Et selline nii-öelda töökoosolek peaks eelnema peagu alati mingisugusele projektõppe tegevusele. Et seda saab ju igal juhul pidada sissejuhatuseks ja siis seda uurimist selleks teemaarenduseks nii-öelda, mis ei ole enam niivõrd võib-olla õpetajast lähtub, aga kus on lastel selline aktiivsem roll. Ja loomulikult see lõpetatus peaks ju tekkima sellest, et neid tulemusi oma vahel jagatakse, kui üks grupp on teinud ühte asja, teine teist asja siis ja see on toimunud ise seisvalt, siis peaks olema mingi moment, kui istutakse maha ja vaadatakse siis nendele asjadele otsa, millega me nüüd hakkama saime ja ka natukene tagasi sidestada seda, et mis mulle meeldis et teie avastuse puhul või teie tegevuse puhul või teie ehituse puhul, mis parasjagu käes on. Õpetaja on see, kes aitab mudeldada, kuidas on viisakas käituda, kuidas on hea küsimusi küsida. Just sellega, et ta küsib ise häid küsimusi, annab ise head tagasi sidet ja siis hakkavad ka lapsed seda üksteisele jagama. Et selline positiivse õhkkonna loomine, kus kõikide avastused, kõikide arvamused on väärtuslikud. Et see on see, mida õpetajal peab hoidma ja mida peaks siis sellises projektõppes püüdma saavutada. Mis oleks sellised kolm asja õpetajale, et mis võib-olla avaks temaks selle inspiratsiooni ja motivatsiooni, et uurida seda projektõpet lähemalt natuke ja sellega tuttavaks saada, kui nad juba ei ole või jätkata? No, ma arvan ikkagi, et ta on mingil määral huvitavam, sest kui sa oled pidanud töötama niimoodi, et on suhteliselt tüüpilised nädalateemad, loomad talvel ja linnud talvel ja kõik see kordub, siis see projekt õpe toob ikkagi mingisuguse vahelduse sellele. Ja see, et see õpe oleks lapsele tähenduslikum, on ka minu jaoks väga oluline olnud. Et see laste entusiasm ja selline avastamisrõõm, et see annab endale ka väga palju tagasi koostöö lastevanematega. Et projekt õppes on võimalik ikkagi lapsevanemalt oluliselt tähenduslikumalt kaasata. Et need projekt õppeseinad ja need väljapanekud pakuvad ka lastevanematele palju suuremat huvi ja neil tekib ka oma lastega võimalus palju sügavamateks aruteludeks.
ei küsita lihtsalt, et kas sa sõid ja kas sa magasid, vaid vaadatakse ka, et mis projekti tulemused on või mis te nüüd avastasite. Et... Mina võin lihtsalt öelda siin lõpetuseks, et eelmine aasta ma olin sõimerühmas ja siis ma alustasin projekt õppega nii nagu mina parasjagu oskasin. Ja siis ei olnud veel Kristina raamatut ka, see tuli kuskil poole aasta pealt hiljem mulle kõrvalt rühmalt tõi. Ja tegelikult see laste uudisimu valmidus, tegutsemis, rõõm ja see kõik on kuidagi teistmoodi, see on motiveeritus just. Et mina igal juhul üks kõik, kuidas see välja tuleb hästi nagu julgustan katsetama hakkama, et kuskil pihta hakkama, et siis hakkab see maailm ise ka avarduma nagu. Ja seda on uuringud ka tõestanud, et just selline enesekindlus on see, mida projektõppe aitab kasvatada, et laps on enesekindlam ja julgeb rohkem tegutseda. Mulle nagu meeldib selle projektõppe puhul see, et noh, proovin ka oma rühmas seda rakendada ja samas on nii palju küsimusi selle kohta, et olen ise kogu aeg selles õppija rollis just kui, et nii põnev on, kui midagi õnnestub ja jälle mingi teadmise võrra rikkamaks saab, et seda on nagu hea meeles võib-olla pidada, et noh, kas lastel on see sama võimalus. Aga kui ma öeldan nüüd nagu selle peale, kuidas ma siin mingid asjad tagasi oma õppe kasvatustegevust planeerisin ja praegu, kui ma proovin seda projektõpet rakendada, siis kui ma ühel hetkel tabasin ära selle, et ma ei pea kõik asjad ise välja mõtlema, et ma ei pea ise välja nuputama, et mis võiks nagu laste jaoks põnev olla. Et ma küsin laste käest ja ma saanki aru, et mis neid huvitab ja ma sellest lähtuvalt teen selle planeerimise. Et see on minu jaoks nagu kõige suurem väärtus olnud. See seostub ikkagi ka selle autoriteetse kasvatustiiliga, et sa muutud lapse jaoks autoriteediks, kelle arvamus loeb ja kellel on palju suurem mõju talle tegelikult. Et just läbi selle, et ta tunneb, et tema initsiatiiv on ka toetatud ja tema mõte on toetatud. Et seda on jah, väga tore näha, et ollakse nagu siis ühes paadis, et ollakse ühe eesmärgi nimel väljas ja tekib selline omamoodi selline kogukond, selline ühine tunne millegi nimel ollakse ühiselt väljas. Et kui see saavutatakse, siis on minu mõelest väga palju juba võidetud, et ei ole nagu nii tähtis, et kuidas sa nüüd sellele õpetad ja kui kaua sa teed, aga kõige tähtsam on see, et sa ikkagi ei vajuks nagu ära mingisse mugavustsooni, lootas, et küll need lapsed seal ise midagi uurivad, vaid sa oled ikkagi kaasas, et sa kaardistad nende huvisid, et sa isegi kui neil on selline tegevus, et sul ei ole seal palju vaja sekkuda, et sul on ikkagi see tegevus, et sa märgid üles neid asju, mida nad ütlevad, oled nagu väikest joon. Täna me kindlasti ei saanud kõikidele küsimustele vastuseid, mis projektõpet puudutab, aga sul on olemas väga hea raamat, et kust seda saab? Minu raamatud saab tellida kodulehelt projektõppela.ee. Aitäh, Kristina, et sa leidsid meie jaoks aega ja seda projektõppe teemat avasid. Et kindlasti nii meil kui kuulajatel on rohkelt küsimusi, mis jäid õhku. Aga sinu raamatust on võimalik nende vähemalt mõndadele vastused leida. Ja siis nüüd kuulajatele rõõmusõnum, et Kristina on välja pannud ka ühe raamatu teile välja loosimiseks. Jälgige meie Facebooki lehte, kes aias, mis aias. Sealt saate infot, kuidas see raamat endale võita. Suur-suur aitäh teile kutsumast ja soovin kõigile häid projekte. Kes aias, mis aias?